Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Эһигини барыгытын кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит уонна урукку кэм Саҥа дьыла диэн быыстапкабытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Арассыыйаҕа 1700 сылга диэри Юлианскай халандаарынан олорбуттара. Саҥа сылы балаҕан ыйын бастакы күнүгэр көрсөллөрө. Петр I Европа дойдуларын курдук саҥа дьылы тохсунньу бастакы күнүттэн ыларга укаас таһаарбыта. Ити курдук сүүрбэһис үйэ саҕаланыар диэри Арассыыйа саҥа сыл 11 күн хойутаан ыла олорбута. Петр I этиитинэн дьиэ иһигэр иннэлээх маһы эбэтэр лабааларын Дьиэ таһыгар олбуорга ыйыырга сорудахтаабыта, Москва киин уулуссаларын киэргэппиттэрэ. Бу күн бэйэ-бэйэни хайаан да эҕэрдэлэһэри, уулуссаҕа кутаа оттору, саалартан уонна мушкеттартан салюттаан ытары, фейерверы оҥорорго уураахтаабыта. Онтон Елизавета Первая баал тэрийэр муодатын киллэрбитэ. 1852 сыллаахха Ороһооспо Петербурга бастакы улахан харыйа уота тыкпыта. Ыаллар харыйаларыгар аанньаллары, чүмэчилэри, араас минньигэстэри, фрукталары, эриэхэлэри ыйаабыттара итинник киэргэтэр үгэскэ кубулуйбута. 1917 сыллаахха өрөбөлүүссүйэ буолан харыйа уотун уматар Ороһооспону ылар бобуллубута. Совнарком председателэ Владимир Ильич Ленин Арассыыйа халандаарын Григорианскайга көһөрбүтэ. Уон суукканнан эрдэлиир буолбута, ол иһин эргэ Саҥа дьыл диэн бырааһынньык баар буолта. Ленин икки төгүл оҕолор харыйаларыгар сылдьыбыт түгэнэ баар. Бастакыта Сокольники харыйатыгар, манна кини кэргэнэ Надежда Крупская сынньана сыппыта. Тохсунньу бастакы күнүгэр бу Сокольники лааҕырыгар иитээччилэр Харыйалаах Саҥа дьылы көрсүү бырааһынньыгын тэрийбиттэрэ. Онно Ленин кэргэнин кыра балтын кытта бииргэ кэлбиттэрэ уонна оҕолору кытта Саҥа дьылы ылан харах симсэн оонньоон, хоробуоттаан тарҕаспыттара. Иккис түгэнэ Гортига ыалдьы сытан аҕыйах оҕолор мунньан Саҥа дьылы ылбыттарын туһунан ахтыы баар. Бу кэмҥэ харыйаны туруоруу, Саҥа дьылы көрсүү бобуллубут кэм этэ. 1929 сыллаах сылтан Ороһооспо диэн бырааһынньык суох буолта. Ол оннугар Өктөөп өрөбүлүүссүйэтин күнэ сэтинньи сэттис күҥҥэ оҥорбуттара. Арай таҥара үлэһиттэрэ Ороһооспону ыытар этилэр. 1935 сыл ахсынньы үһүс күнүгэр Павел Пастушов Украина иккис секретарэ Политбюро чилиэнин оҕолоругар Саҥа дьыл ыытыахха диэн этии киллэрбитэ. 1936 сыллаахха оҕолорго анаан комсомолецтар Харыйалаах Саҥа дьылы тэрийэри сөргүппүттэрэ. Бу сыл Союзтар дьиэлэригэр баар колоннай саалаҕа бастакы харыйа буолбута, манна аан бастаан Дед Мороз киирбитэ. Биир сыл буолан баран сиэнэ Хаарчааналыын кэлэн сиэттиһэн кэлэннэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлээбиттэрэ. Харыйа төбөтүгэр Вифлеемскай сулуһун оннугар бу биэс салаалаах сулуска этэрдэр буолбуттара. Ороһооспо геройдарын оннугар таас кириэмил, башнята, дирижабль, космонавт фигурата, кукуруза эҥин курдук оонньуурдар харыйаҕа иилиллэр буолбуттара. 1962 сылтан Кириэмилгэ оҕолорго ыытыллар буолта. 1970 сыл ахсынньы үһүс күнүгэр СССР генеральнай секретара Леонид Ильич Брежнев эҕэрдэлээбитэ. Сэбиэскэй кэмҥэ оскуолаҕа Саҥа дьыл ахсынньы баҕас күнүгэр ыыталлара, кылаас хаһыат таһаарара, мааскалаах представление оҥороллоро, таас оонньуурдары өтүйэнэн алдьатан бытарталлара уонна хаһыакка килиэй үрдүгэр кутаннар таммалаталлара. Тиис суунар суокканы гуашка биһэн трафарет хаары түһэрэллэрэ. Хас биирдии ыал аймахтарыгар, табаарыстарыгар эҕэрдэ открытка почтаннан ыыталлара. Кэлин сэбиэскэй былаас уларыйбытын кэннинээҕи оонньуурдары көрөҕүт. Билигин аны илии оҥоһуга киэргэллэринэн мас оҥоһуктарынан харыйаны симиир буоллулар. Урукку кэм саҥа Урукку кэм саҥа дьыла диэн быыстапкабытын эһиэхэ сиһилии кэпсээтибит, болҕомтоҕут иһин махтанабыт.